Yeah.
Hold again. Very deep shit. Вот это here's a video. So the shit. Get closer. Look at me. Let's get closer. Are tabulembur. direct from the military to do their presentation.
Re a leboga. Mme ke tla rata go bitsa Thabo Ramaiponi mo legatong la lelapa go tlodisa ditebogo. Ke a leboha hape le motsotsong ona go fumana sebaka sena moetapele wa ka. Ke leboha setjhaba sohle se tlileng kwano go tla re tshehetsa ka tshebeletso ena le patela ngwana bo rona. Ke lebohe bishopo ya rona kwano le baruti kaofela go ba teng kwano sebakeng sena. Bataung ba re ba leboha e seka le keke la etsa kwano lapeng la Bataung fela, le etse hohle mo mathata ma leng teng ka ona mokgwa ona ntate Modimo a le fe matla. Empa fela ka taba ya hore ha re tloa mo re ya hae, ke kopa ho efa ntate moruti kwano a iqetele tabenyane ya hore re lo fumana tee jwang lapeng. Ke kopa ho fa ntate moruti. Ke a leboha, Bataung ba re ba lebohile haholo. Re a leboga. Bagaetso ga re fetsa mo buiwa ko lapeng la ga Ramaiponi, mara ba ba pallang ko gore ba ka fitlha ko lapeng la ga Ramaiponi refreshments di bakantswe ko cathedral ke kereke e re tswang ko go e utlwagala bagaetso. mme re tlo letella Father Amos a ire the concluding prayer. Mme a fetso ira the concluding prayer. Ke tla rata la letsa ba priest ba botlhe ba ba leng teng re tle re tlo gathera around ditalanta te Ramaiponi ra opela Salve Regina. Mme a re fetsa go opela Salve Regina re tla kgopela mo rena mo bishopo a re fetse go fatsa. Let us pray. God of holiness and power, accept our prayers on behalf of your servant, Father Obed Tlalefang Ramaiponi. Do not count his deeds against him, for in his heart he desired to do your will. As his faith united him to your people on earth, so may your mercy join him to the angels in heaven. We ask this through Christ our Lord. Amen. All the priests, please let us gather. Salve Regina, Marte misericordiae, venga Deus Deum, espes nostra salve, a te clamamus, et solesire, a te suspiramus, gementes et flentes, in ad lacrimarum vade, ea ego, advocata nostra, in nos tuos, misericordies otulos, ad nos converte, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, os hoc exilium, ostende, o clemens, o mia, o Dilucis, Virgo Maria. Morena anne le lona. Dono lo facciamo di mia mata ote andate li amora li amoya o halale lange itolo di mauna bote mi dulele rona ka mitla le mitla. Amen. Ikeleng ka kgotso ya morena. Amen.